кӀалъай гьабизе бокьун буго Дагъистаналъул тарихалда хурхун. Нужеца гъазават гьабе Къазвиналде. ХӀакълъунго гьеб алжаналъул рагьабазул, алжаналъул кавабазул бищун тӀасияб рагьу бугин абун. Нилъеца гьаб хӀадисги рехсей гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабулеб буго, чӀухӀичӀого, Аллагьасе рецц гьабулеб буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалъулъ рехсей гьабураб бакӀалда гьоркьобе нилъер Дагъистанги унеб букӀин. Къадар абула таватур абун. Таватуралъ нилъехъе щун буго цебеса цебе кьун Дагъистаналда букӀин 40 асхӀабасул хоб. Гьадинго гуреб, асхӀабзабазул, авараг вихьарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазул заманалъ, асхӀабзабаздалъун нилъер Дагъистаналде дин ислам щвей. Нияталда бугелъулха метер сапар гьабизе гьеб бакӀалде, цо гьитӀинабго жо бицун тел адабазда хурхунги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа цо дагьаб кӀалъай гьабизе бокьун буго тарихалда хурхун. Дагъистаналъул тарихалда хурхун. ДагӀифаб бугонаниги, хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «اغزوا قزوين فإنه من أعلى أبواب الجنة». Нужеца гъазават гьабе Къазвиналде. ХӀакълъунго гьеб алжаналъул рагьабазул, алжаналъул кавабазул бищун тӀасияб рагьу бугин абун. Цин тӀоцебесеб иргаялда гьеб хӀадисалда сверухъ дагьаб баян кьезе бокьун буго. Къазвин абураб рагӀи жиб гӀаламалда, халкъалда жаниб Къизвин абураб, Къизвин абун машгьураб бугонаниги, гьаб хӀадисалъул шурухӀазде, гьаб хӀадисалъул баяназде ваккараб мехалъ, киназго хъвалеб буго بفتح القاف, Къазвин абун, фатхӀаги гьабун къафалда. Къазвин абураб рагӀи гӀараб мацӀалда жаниб дандчӀвала БахӀрул Къазвин абураб бакӀалда. Къазвиналъул ралъад. ГӀурус мацӀалда абуна Каспийское море. Гьединго гъоб ралъдада цӀар абула, батула хъван тарихалъул тӀахьазда БахӀрул Хазар, Хазаралъул ралъадилан абун. Гьеб Къазвиналъул ралъдада сверухъ ругел ракьал, шагьарал, гьелъул территория, гьелъул агьлуялда абулеб букӀун буго гъоб мехалъ Къазвин абун. Цинги гьелда гьоркьоб доб мехалъ унеб букӀун буго гьанжего гӀадин, жакъаго гӀадин Дагъистаналъул ракьги. Ай, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалъ нужеца гъазават гьабе Къазвиналде, хӀакълъунго гьеб алжаналъул кавабазул бищун тӀасияб каваб бугин абураб хӀадисалъ щвей гьабизе рес буго Дагъистаналъул ракьалдеги. Гьанже гьаб хӀадисалда жаниб аварагас абунаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьеб Къазвиналде гъазават гьабе, хӀакълъунго гьеб, щиб гьеб? Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабун гӀалимзабаз, гьеб замир буго, «فإنه» абураб замир. Нилъер грамматикаялда дун мекъса ватичӀони, указательное местоимение абулеб жоха. Гьеб, ай, тӀоцебесеб магӀна гӀалимзабаз гьабулеб буго гъазават. «فإنه», хӀакълъунго гьеб гъазават алжаналъул кавабазул бищун тӀасияб каваб бугин, цо магӀна. КӀиабилеб магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, «فإنه», хӀакълъунго гьеб, ай, Къазвиналъул ракь, Къазвиналъул агьлу, Къазвиналъул ракь алжаналъул кавабазул бищун тӀасияб каваб бугин абун. Гьаб рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аль-ЖамигӀу Сагъир абураб тӀехьалъе буго гьабураб ункъониги шархӀ. ЦӀар-цӀар ккун абунани, Ас-Сираджул Мунир би шархӀи ЖамигӀи Сагъир цо тӀехь, кӀиабилеб Файзул Къадир, лъабабилеб Ат-Тайсир, ункъабилебги буго Ат-Тайсир би шархӀи ЖамигӀи Сагъир. Гьанже гьелда тӀаде жеги цогиги буго щуабилебги тӀехь СуютӀиясул «ГӀукъуду Забаржад» абулеб. Гьеб щуябго тӀехьалда гьаб хӀадисалъе баян кьолаго бицун буго, гьеб хӀадисалъул гъоб замир нилъеца рехси гьабураб гъазаваталде гьединго цадахъго буссине рес бугин Къазвин абураб гьеб бакӀалде абун. Гьанже рехсарал тӀахьазул цо шархӀ, цо баян цӀалулеб буго нужее. قال الرافعي: يجوز رد الكناية إلى الغزو ويجوز ردها إلى قزوين. Доб хӀакълъунго гьеб абураб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀи буссинабизе рес бугила гъазаваталдеги, гьединго буссинабизе рес бугила Къазвин абураб гьеб рагӀиялдеги. Кинаб магӀнаялда? بمعنى أن تلك البقعة مباركة مقدسة. ХӀакълъунго гьеб бакӀ ракьалъул, Къазвин абулеб бакӀ, баракатаб, бацӀцӀадаб бакӀ бугин абун. وأنها تصير في الآخرة من أشرف بقاع الجنة. Ахираталъул рокъоб доб дуниялалда гьеб Къазвин абулеб бакӀ букӀине рес буголъи, ракьалъул бакӀазул бищун хириял бакӀаздасан цояб. فلا يليق أن يكون مسكنا للكفار. Хъвалеб буго хадуб. Гьелъинги гьединаб аварагасул хӀадисалъ рехси гьабураб хирияб баракатаб ракь рекъараб букӀинарин кафурзабазул чӀолеб бакӀлъун букӀине абураб магӀна бугила гъоб хӀадисалъул. Цо магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз гьединаб. Элъ аварагас абураб, гӀалайгьиссалату вассалам, нужеца гьеб бакӀалда гъазават гьабе абун. Гьанже цебехун бицухъе, хӀадис загӀипаб буго. Амма кинниги гӀалимзабаз хъвалеб буго: قال العلماء من المحدثين والفقهاء. ХӀадис гӀелмиялъул гӀалимзабаз, гьединго фикъгьи гӀелмиялъул гӀалимзабаз хъвалеб буго, абулеб буго: يجوز ويستحب العمل في الفضائل والترغيب بالحديث الضعيف. Бегьула, лъикӀабги буго, загӀипаб хӀадисалдалъун, загӀипаб хӀадис гьоркьоб ккун, халкъалъул гӀадамазул хьул лъезабизе, лъикӀаб гӀамал гьабизе гьабиялъулъ. Нилъеца бицунеб гьечӀо шаргӀалъул хӀукму, хӀалал-хӀарам, цинги даран-базар, никахӀалда хурхарал, цӀар тӀами ва релълъарал цогидал жал гуро, шаргӀалъул хӀукму къотӀулеб бакӀ гуро нилъеца абулеб бугеб. ЛъикӀаб гӀамал гьабизе, гӀадамазул хьул лъезабизелъун загӀипаб хӀадис хӀужаялъе бачунеб бегьула абун хъвалеб буго гӀалимзабаз. Гьанже хадуб нилъеца гьаб хӀадисги рехсон аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хас гьабун цо кинабгӀаги гӀамал гьабизе гуро хӀужа бачунеб бугеб. Нилъеца гьаб хӀадисги рехси гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабулеб буго, чӀухӀичӀого Аллагьасе рецц гьабулеб буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалъулъ рехси гьабураб бакӀалда гьоркьобе нилъер Дагъистанги унеб букӀин. Гьанже хадуб гьебго хӀадисалда хурхун, Ал-ХӀафиз ГӀубайдулла бин ГӀабдул-Карим Ар-Разияс хъвалеб буго, «Фадаилу Къазвин» абураб тӀехьалдасаги босун, гьеб тӀехьалъулъ ругила гӀемералъун ругел хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьеб Къазвиналъул хиралъи бицарал, ضعيفة جدا, кутакалда загӀипал хӀадисал ругила гъол. Гьел рехсарал хӀадисазул бищунго асахӀаб хӀадис бугила гьаб нилъеца рехсараб хӀадис. اغزوا قزوين فإنه من أعلى أبواب الجنة. Нужеца гъазават гьабе Къазвиналде, хӀакълъунго гьеб алжаналъул кавабазул бищун тӀасираб тӀадегӀанаб каву бугин абураб, гьеб хӀадис бугила бищун асахӀаб хӀадис гьеб гьезда гьоркьоб, Къазвиналъул хиралъиялъул бицарал хӀадисазда гьоркьоб. Хадуги хъвалеб буго гъос. ولكن لا يلزم من هذا, кинниги гьелдасан магӀна кколаро гьелъул, гьелдасан тӀаде магӀна бачӀунаро гьаб хӀадис кьучӀаб бугин абураб. ولا حسنا, гьединго цинги даража букӀуна хӀадисалъулха, хӀасанаб бугин абурабги гурелъул магӀна. Кинниги хӀадис загӀипаб буго, загӀипаб хӀадисалда гӀамал гьабизе бегьи нилъеца бицана. Гьанже тарихалде ракканани, хириял диналъул вацал, нилъеда, нилъехъе таватуралъ кьун, цебеса цебе тӀад, цинги жиндилъ гьерсида тӀад рекъезе гьечӀеб къадар, рекъезе рес гьечӀеб къадар абула таватур абун. Таватуралъ нилъехъе щун буго цебеса цебе кьун, Дагъистаналда букӀин 40 асхӀабасул хоб. Ай, 14 гӀасру ана. 14 гӀасруда жани, цохӀониги гӀасруда жани, гьеб Дагъистаналда 40 асхӀабасул хоб бугин абураб жоялда инкар ккун, данде рахъун гьеб жо гьереси бугин, битӀараб гьечӀин абун, нилъер тарихалъ бицичӀо. Бицананиги, къабул гьабичӀо гъоб щинаб заманалъул гӀасруялъул гӀадамаз. Гьелцинги гьеб жо таватур ккола бищун къуватаб далиласан цо далил, таватур абураб жо. Эл нилъеца кӀудияб Аллагьасе рецц гьабулеб буго. Гьадинго гуреб, асхӀабзабазул, авараг вихьарав, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазул заманалъ, асхӀабзабаздалъун нилъер Дагъистаналде дин ислам щвей. Тарихалъул тӀахьазда бицухъе. Гьел асхӀабзаби щвана Дербенталде, гьел асхӀабзаби щвана Таргъоялде, гьеб кӀиябдаго гьоркьор ругел росаби гӀисинал чӀахӀиял, гьеб бакӀалдеги щвей хӀакъаб буго. Гьеб заманалъ цинги гьезде иман лъурал, дин ислам къабул гьабурал чагӀиги бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа, гьелги рукӀун руго. Гьелъул магӀна ккола, диналъул вацал, гьеб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, рихьарал чагӀи нилъер Дагъистаналда рукӀин, гьезда абула табигӀинал. ТабигӀиназул чагӀи Дагъистаналда рукӀин, гьеб кӀудияб Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго. Гьелъ нилъеца Аллагьасе рецц гьабула. Нахъеги абулеб, кигӀан дагьаниги чӀухӀулел гуро, шукру гьабула Аллагьасе, гьел табигӀиналги, гьел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабиги нилъер гьаб ракьалда ратиялъухъ, рукӀиналъухъ. Гьанже хадуб цо дагьа-макъабго хабар гьел асхӀабзаби Дагъистаналде рачӀиналда хурхунги. Жибго асхӀабзабаз Дагъистаналде поход, сапар букӀун буго кӀиго нухалъ. ТӀоцебесеб нух ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заман. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, халифалъун вугеб заманалъ нилъер Дагъистаналде асхӀабзаби щун руго. Суракъат бин ГӀамр абулев сахӀабияв гьесул бетӀерлъиялда гъоркь. Аль-Бидаяту ва Нигьаяту аб тӀехь буго тарихалъул. Гьеб тӀехьалда рехсей буго гьелъул бицун. Цинги 22-абилеб, гьижрияб тарихалъул 22-абилеб сон букӀун буго гьеб, гьеб заманалъ тӀоцере нилъер Дагъистаналде щун руго асхӀабзаби. КӀиабилеб сапар Дагъистаналде бухьун буго гьижрияб тарихалъул 40-абилеб соналъ асхӀабзабаз. Салманги РабигӀги абулев кӀиявго сахӀабиясул бетӀерлъиялда гъоркь. Гьанже доб тӀоцебе Дагъистаналде дол асхӀабзаби рачӀараб заманха. Гьанже доб мехалъ гьаб бакӀалда Дербенталъул кверщел букӀун буго румазул Кисра абулев ханасда гъоркь. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьабураб пилалъул соналъ, тарихалъул тӀахьазда бицухъе, гьев Кисраца Дербенталъул къед цӀи гьабун буго. Щула гьабун буго цӀидасан гъоб къед. Гьанже кӀиабилеб гьанибе сапар бухьидал гъол асхӀабзабаз, Салманицаги РабигӀицаги, гьеб сапаралъулъ кӀиявго сахӀабияв чӀван вуго гьанив. Гьанже гӀарабаз абулаха, валлагьу агӀлам, Аллагьасда лъикӀ лъала абун. Кин-кинеги дагьа-макъа санал гурелъулха 14 гӀасру, гьеб бакӀалда жаниб тарихалъул хиса-баси цебе-цебе кьолаго букӀине ресги букӀуна. Цо балагьараб мехалъ кколеб буго, гъов кӀикъоявго асхӀаб гьелев Салманилги РабигӀил заманалъ чӀварав вугин ва вукъарав абун. Салманги РабигӀги чӀвазеги чӀван, Цин бусурбабазе квешеялъун, ракьулъ рукъуларого, хабалъ лъоларого лъикӀ заманалъги тун, гъоб мехалъ гъов вукӀарав Дербенталъул хан гъозул кашишасухъе унев вуго. Гьабизе ресго жо букӀунарищ? ЦӀадги балеб гьечӀо, бакъги бан буго, гӀадамалги ракъун руго, бекьараб хур-ахги бакъун бугин абун. Гьеб мехалъ гъов кашишас ан буго гъосда, нижер тӀехь Инжилалда хъвараб къагӀидаялъ, гьел чагӀи хабалъ нужеца рукъичӀегӀан заманалъ цӀад базе гьечӀин абун. Гъолги хабалъ рукъун хадусала гъозие цӀад бан буго. Гьеб буго цинги асхӀабзабазул гьанире рачӀиналъул гьитӀинабго тарих. Гьелдаса хадур жеги гӀарабаз гьанибе общий къагӀидаялъ бухьун буго щуго сапар. Нилъеца рехсараб 22-абилелъги, 46-абилелъ, 40-абилеб гьижрия тарихалъул 40-абилеб соналъги. Гъолдаса хадуги букӀун буго жеги тарих лъаларо, 100-абилеб соналъ тарих, гьижрия тарихалъул гьеб мехалъги букӀун буго тарих гьанибе сапар. Жеги 115-абилеб соналъги гьабун буго жеги цогиги сапар гьанибе. Гьеб ахирисеб сапаралъ вукӀарав вуго Хунзахъ вугев Абу Муслим шайх. Жив гьанив вукъизеги вукъарав. Гьанже, диналъул вацал, гьединаб хирияб асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьу, цинги рукъараб бакӀ буго нилъер гъоб Дербенталъул ракь. Гьеб бакӀалда зиярат гьаби гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Жалго гъол асхӀабзаби гьитӀи-бикъинаб жо гуреб кинигиха. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам рихьарал чагӀи. Гьединлъидал нилъер нияталда бугелъулха метер сапар гьабизе гьеб бакӀалде, цо гьитӀинабго жо бицун тел адабазда хурхунги. ТӀоцебесеб иргаялда, кинавниги чияс вачӀине ракӀалда бугес, дида ккола вачӀине рес букӀун, цинги гьениве чи вачӀинчӀого чӀеларин абун, хасго гьадин жамагӀат цадахъ бахъун, къайдали жамагӀатго цадахъ бахъун унеб заманалъ, дуцаго дудаго гьабураб зиярат батӀияб букӀуна. Цадахъ нилъер цинги гӀалимзабиги, имамзабиги цадахъ гьабураб сапар тарихалъеги, ракӀалде щвеялъеги, нилъер наслабазе нахъа тезеги, доб нахъа бихьараб мехалъ видео, жиндир эмен балагьизе лъугьараб мехалъ ватичӀолъи, гьебги лъикӀ букӀинароха чиясе. Гьедин къватӀив вахизе ракӀалда бугев чи тӀоцебесеб иргаялда ният бацӀцӀад гьабе. Тира сверизе абун ккезе бегьула чиясда, тира сверизе гуро унел ругел. Тира свери гьитак гьадинго гъо жанибе уна гьелда гьеб, тира свери. ТӀоцебесеб иргаялда ният бацӀцӀад гьабе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда зиярат гьабизе. Цинги кӀиабилеб иргаялда, гьенире унегӀан заманалъ, хӀалкӀвараб къадаралъ, рокъосасин къватӀив вахъун вуго тӀоцебе черх чуре. Черх чуризе санагӀат рекъоларев чияс камилаб какие чуриниги гьабе. Цинги кӀиабилеб иргаялда сапаралъ, гьенир унегӀан замана, нухда ругегӀан заманалъ, къваригӀел гьечӀеб хочӀ хабаралде руссинчӀого, лъалес бицунги, цинги лъалес бицараб, хъвараб диск букӀунги, флешка батунги, гьел асхӀабзабазул хиралъи, гьадинго ва щуго мутӀлакъго асхӀабзабазул хиралъи бицараб гьеб жо бицине бегьила, гьеб лъикӀаб букӀина бицине. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салават битӀун, гьедин хӀаракат бахъе гьеб сапаралъ ругегӀан заманалъ. Ва лъабабилебги, нилъер заманалъул унтиги бицинчӀого гӀоларо. Кинавниги чияс гьединаб бакӀалде щвараб мехалъ, къагӀида иш къватӀир рахъун, жиндир-жиндир телефоналъ бахъула, видео бахъула, сурат бахъула. Хириял диналъул вацал, кӀигониги, цинги профессиональный камераги буго, тӀасан боржулебги буго, гъоркьа бахъулебги буго, цинги бахизе лъабгониги операторги чӀезавун вуго. Нужеца бахъарасан гӀемерго лъикӀаб качественный бахъун нужехъе кьезе буго киназухъего. Цинги нухда кигӀан бокьаниги бахъе нуж, гьеб нужер иш буго, гьеб бахъе, бахъичӀого теги. Амма гьаб хабаде щвараб заманалъ, цинги адаб цӀунизе хӀаракат бахъе хӀалкӀвараб къадаралъ. КъватӀир рахъун щив-щивас, цинги бахъун, суратал рахъун, видео бахъун, цинги бицунелъухъ гӀенеккичӀого, щибниги адаб-хӀузур гьечӀого, гьединал жал гьаричӀого те, гьеб гьари буго. Аллагьас къватӀив вахъизе ракӀалде ахӀегищинав чиясе рес бугещинав, хадуб Аллагьас зиярат къабул гьабеги, сах-саламат тӀадги руссинареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.